Institutu Nasionál Kombate HIV SIDA hala'o koordenasaun ho Komisaun Funsaun Públika hodi realiza formasaun ba kargu xefia no mós ajente funsionáriu públiku ne'ebé haknaar an iha INSIDA, ho tema Diseminasaun Lejizlasaun Funsaun Públika ba Funsionáriu INSIDA IP. Formasaun ne'e hala'o iha edifísiu INSIDA Pantai Kelapa, segunda semana ne'e. Prezidente INSIDA Daniel Marçal dehan, formasaun husi Komisaun Funsaun Públika ba ajente sira, tanba sira-ne'e tama hotu ba ajente KFP. Tanba ne'e sira iha direitu no devér atu koñese didi'ak sira-nia servisu no kargu ne'ebé sira iha. Konta ba valór, valór foin sai ita-boot sira atu hakat pasu ida ba iha ajente ida nasionál. Tanba agora iha ha'u hanoin, ha'u-nia rea mak ida-ne'e. Ba ha'u iha instrusaun, ha'u hanesan, ha'u atu iha direitu no iha devér, ha'u fó mai ema ida koñese, koñese didi'ak, depois mak ita be, sira-nia servisu, kargu ne'ebé sira iha, no servisu administrativu sira tenke halo. Para halo buat ne'ebé la loos ne'e, tenke iha duni iha tempu oras 4 laran, atu ha'u husu funsaun públika ba ajente sira hotu. Ne'e sei halo durante loron segunda to'o sesta. Obrigadu. Ha'u-nia naran Arcanjo Caetano da Costa. Kompostu husi, ami iha diretór na'in haat, xefe departamentu na'in haat, no xefe seksaun na'in, Dili. Na'in lima, na'in neen. Nia esplika funsionáriu sira iha INSIDA servisu kleur ona, no kargu xefia no diretór sira-ne'e troka pozisaun de'it. Iha fatin hanesan, Komisáriu Funsaun Públiku ba Asuntu Planeamentu Forsa de Traballu, Zetelo Soares Cristóvão, dehan, INSIDA IP hala'o koordenasaun ho Komisaun Funsaun Públiku, realiza formasaun ba kargu xefia no mós ajente funsionáriu públika durante loron lima. Nia deklara programa ne'e hala'o husi INSIDA, husu apoiu KFP, hodi hato'o matéria ne'ebé sai papél fundamentu husi funsionáriu ida-idak, para sira bele hatene sira-nia direitu no devér, nune'e implementa servisu INSIDA nian ho di'ak. Nune'e mós xefe Departamentu Rekursu Umanu iha INSIDA, Natalino Leto, informa kona-ba diseminasaun lejizlasaun funsaun públiku ba funsionáriu INSIDA IP, objetivu hasa'e kapasidade no koñesimentu ba funsionáriu INSIDA. Husi diseminasaun lejizlasaun husi funsaun públiku ba funsionáriu INSIDA, ninia objetivu ne'e atu hasa'e kapasidade no koñesimentu ba funsionáriu INSIDA nian, oinsá para bele funsionáriu bele hatene ninia servisu, bele hatene ninia devér, direitu. Tanba ida-ne'e maka husi parte funsaun públiku mai fó diseminasaun lejizlasaun ida-ne'e ba funsionáriu INSIDA. Jenice da Costa, STL News.